Tamna hikathā, zingkum alungli. Kala marak marakli hithāda, khongkhuilaga, tamnawui phok kasā, ringkaphā, asā kasāda, picnic day da program run khuikahai saikora hi. Phalak. Picnic zimiksho hili, pastor sāda, kasak mikhavai, matu mikhavai program li mihai hi, ina machuklaga, aramwui situation. Atam athishurda kashai kashak, khamang kazā chimang ringkaphā chi mashak. Kha tamnawui khokkha kasā, ramnaowui khokkha kasā, hila, munlaina phaning machuklaga. Hikathāwui tuipong, hila, khuikharāda leira da shitsang. Ina, arui, hikathā aman saklāk kahaiya, atam hili iwui, share sākhangai. Bible text la ithum quote sāra. Khokkha kasāwui ringkaphā jihaokida. Psalmist wui, hikakuili, awui experience li. Chinaongarābingna, khokkha sāda, pānkharum, ringkharum chitharan chili. Chiwui khamathā, kala chiwui ringkaphā, leiya da hāng. Psalm number 133, verse 1 li chang. Chinaongarābing mashit eina pāngarum, ringngarum kahai tharan chili. Kayākha mathā, how good it is, how pleasant it is. Shepshiwui tuili khanishida ana hāng. Kayākha mathākhala jiakha, kayākha ringphākhala jiakha. Khamathā hina ringkaphā hiwui khangatei khi. Khamathā hina mina yanglalaga khamathā katheila sāhao. Mina yanglalaga theikapai. Pleasant pa hina mina wuklungli matheizangsālala, wuklungli ringphāhaida, shimkhur chi chāhaida, ringphāhaida, preigahar chi, masotnaobing chi mashit manuhaida, chiwui pleasantness, shepshi tuili. Khikha mare, chingkhana, reservation, shepshi tuili, doubt, ningkhamaong, chukhakharu, mangvāla, ningli sailamlāk eina, Meiteiwui tuila, taram taram, akhali samphangdala, akhali samphangdala, ava iwui khamashitna, ava ili leikashi iwui masotnana, ava iwui leikashi izarvana, iyapāna, ishāmeina da. Thāda ningli wuklungli ringkaphā lei, chili pleasant hoi, pleasantness. Ningli khāhaida maringphākharar, chiwui opposite. Ningli mathānthup, leochao eina kapam chi. Psalmist na chi hāng. Chinaongarābing hi mashit eina okathui tharan chili, chiwui khamathā, chiwui ringkaphā hi lei. Aja hi, khupan rumpanli leipapam. Chinaongarā mashit eina okthuiakha, mina yangkharālila ringphānai. Push, athum shishina athum shishon. Society chili, church chili, khu chili, mashit eina, kayang kasālaga pānda leiakha, aram chi chong, kahaolāk. Kala athum ram chinala, mipā chinala, shimkhur chinala, khokkha kasā chiwui ringkaphā chi akhalatta feel sālaga okthuimasa. Hi Psalmist wui view li, awui understanding li, Bible li hāngkahai tui chi ina quote kasā. Kakhane pao, 1859 li, 58 li, USA wui president sākasā, American wui president Abraham Lincoln, ana hāngkahai tui, okathui katongana zatnalāka. Amang maningla, naoda kharābing president, theithang khamayabing, USA wui intellectuals kachungkhanala awui tui hi confirm sāsera. Chi khikhala jilaga, "United we stand, divided we fall." Ithum khokkha sāakha maningsha. Ithum khaingarok haiakha kongyo. Hi President, American wui President 1858 li sākasā Abraham Lincoln na matuida kahai, awui ideology. Chi President kachungkhana rālaga, yes, he Khipā hi mashungmana. Khipākhana deny masā. Kaja ram chi, yur chi, hokkasā kha, hokkasā chili strength, pangshap thua chi. Hokkasā chili pangshap thuhao chi. Lui kakhalat pava, a group is stronger and more likely to success than divided disunity. Kachichā pākahaina, kazat pā chili, group pā china pangmishung. Achālakha ithumwui class 2, 3 katamli kha, 4, 5 lila imlaire. Meiteiwui khararchanlila zangda jo. Ashinao rābing chi, kahar chinghao chi aram naire, o sāngaida nung nung thung da leila. Chieina avāva china sākha nganāyang, kateopala, kaharpala, makhangmi ngarok thu, kahar ngarok hao, ngamu ngarok hao. Avāva china yanglaga yanglaga tui yangda hai. Mathum cho. Things stick akhali pā hu. Ka kasui. Che, khi sāni khala jong dum ni, stick avu ja hui ka kung chen. Hi matheili, ta, tek, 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 thei. Mathei, thei. Ara thing, atun akhali pā hui. Kasui hao chi, chieina. Atun chi ara stick bing chi, bundle avu kung ki, o, mi avu. Naobing chi, pāluilaga thing, atun avu kung chi. Jo, ara chi, reo tek. Ai, reo tek, reo tek. Hem tek reo. Chieina avāva china khyang khala sila, chini chi. Nathum chi thei khala. Avāva sākha pailāk kahaina reo tek ho. Katonga chi khokkha sākha reo tek reo. Jo, aja ithumla nathum. Maningpai, maningpai. Nathum chinaongarā. Nathum chinaongarā hi kachichā pākasā kha mina pai so, ai nathumli sāthao, sāthao. Sākahai mihaowa. Nathum khokkha sāda leikha nathumli khipākha nathum. Hi Meiteiwui khi khalei zangda. Te hi American wui President pa hina, Abraham Lincoln na, hikathā quotation sāda khalei hi. Okathui katongana support sāi. Chieina khi shokli jilaga, khokkha kasā chili power lei. Pangshap lei. Khokkha kasā chili achievement. Yarui saikorawui goal. Khupan state akhala pai, village akhala pai, society akhala pai. Khokkha kasā chili atazan success sāi. Khokkha masāthurakha, chiva ngatei hāngngaina. Kakathumali, Jishu Khristana hānghailaga, hi peida leiwo, khokkha kasā hi kaphā hi. Jishu Khristana Matthew chapter 12 verse 25. Nathum hi, arui Bible masingzatla kapikhuilu, omning kaningai nathum. Laga shimli ungpai. Akhama Sunday lila, khanao zingshul. Matthew chapter 5 wui, oh, sorry, 12 wui, verse 25. Khalatta mayar kacham kahai ngalei kachiva shimānhaora. Keinungnilala, shimkhurnilala, khalatta mayar kacham haiakha, manganingrarluimara. Bible ko. Every kingdom divided against itself will be ruined. Shepshi tuili. Wungram chi athum khalattana ngakai kazam haira jiakha, shimānhaora. Every city, keinung lapai, or household, shimkhur lapai, divided itself will not stand. Athum khalatta ngakai ngakai chi, manganingrarlākmana. Jishunala, politics wui tui hi, khupan rampanwui tui hi, ithumli ungpei vāpei da hānghai. Chieina, kakai kakak, khokhaiakha, khokkha kasā azak hi. Khokkha sākha, ithumli develop sāi. Khokkha sākha progress. Khokkha kasā hiva, athang khangthang, wuklungli phālāk. Mina yangrālaga pamthaina. Chiwuivang eina, Paulna, Apostle Paulna, Ephesians naoli, kala Romans naoli, hāngkahai lei. Khokkha sākhavai, effort to keep unity. Mi kachiva hina ringkaphā, khokkha kasāwui ringkaphā chi samphangkhavai hotnā. Effort. Mi awui hotkhanā. Ringphākahai kapai, chingri kahai, ning kakasā, chili chingkapai ngarānlu, chili. Mi kachina. Ithumwui mirinli, iwui shimkhur kaipaishina. Ichinaongarā khamashit leikashi, shimān haipaishina. Iram kaipaishina. Iwui society kaipaishina da. Inala, anala, nanala, khamashit tarāsai. Chithākha, chingri kahai chiwui lungli, chingri kahai chiwui khokkha sā chi, ringkaphā chi samphangki kaji chang. Kha, kaingai kairang, kakngai kakrang, jiakha, khokkha sā chiwui ringkaphā samphang. Kaingai kakranu, shimānngai shimānranu, i ringhaiakha, I am okay. Chihaiakha, society wui mirin pangpang. Romans wui tuilila, Romans chapter 15 wui verse 5 chilila, chiwui vang eina, Varivarā china nathumli khokkha kasāwui ningai, khokkha kasāwui ningai chi atam kachida michingki da Paul chiwui vang Rome zongbingli seihā sāsangmida, wish sāsangmida. Nathum makailu, aklu, nathum kaihaiakha maringphā, kakaiwui ringphā. Chieina, nathum makangmeikhavai, khokkha sāda, khokkha kasāwui ringkaphā chi, achula, akhamala, naodala leichingkhavai Varena nathumli ngarumsangda. The spirit of unity. Khokkha sākhangaiwui ning chi nathumli ngarumsangmiranu da hānga. Leikashibing, church li, kala kachikathā consultation meeting akhali, kachikathā gathering akhali, lecture sāpamna maningkachang, no? Tui hi matuingaida ina kasāngkha matuivālala, picnic day li jiakha relevant masāmana. Kha, hikathā issue leihaokida, tui khurākha khani mangla, hikathā lumshilao sākhangarum shakhangarum da khani hungda rāsā. Aja ithum tang jiakha nathum, ivāla pastor kum kathum rap maola khangkhui leiyo. Tangnaowui picnic jiakha nathum khi maningkaphā leila chang. Hila khangleila ma, thanthum eina aja sāshaira. Chā mangarumra, khamui shai mangarumra da ringphālāk rāsāda leiyo. Church wui jiakha, khikha issue malei. Khangateili khikha issue malei. Asama khuwui kazan chi, ash khuwuili yo. Khangachei rākha lei. Achar, sakshilāk haira lamning kho ina hāngpao. Acharnao lei khuwuili. Naoshinaola, khararnaola. Chi mashi, mathālāk va. Tangwui khokkha kasā thāda khulila, church lila, yurlila, sākajiwui ringkaphā chi samphangki kaji. Ina, iwui last remark, iwui ringkaphā, kachungkha lei kha, kala ina kasāngkha, hāngkhangai kha, mathālāk kahai, ina, iwui conclusion sāda, remark mati mira. Remark mati mira. Khare sāda, khokkha kasāwui ringkaphā chi, atam kachida ningli tension maleila ringphāchingra. Khokkha sāi. Khokkha kasā chili ningli tension khangatei kakai, ning kakai maleila. Atam kachida disturbance maleila ringphāchingra. Tākhup ning nungkhu. Machuk kaphā maleila. Ning nungkhong eina leira. Kakhaneli, chingri kahai, chingri eina ringkhangarum chili lāngda, ringphākhamei okathuili. Nathum phāyanglu cho, sinā lupā kasingna lam maningkho, kathem kashāngna lam maningkho. Kha chingri eina okthui khangaruma khu, chingri eina okthui khangaruma shimkhur, society, chili lāngmeida, okathuilila, kazing lamlila, chili ringphākhamei malei. Kakathumali, reikasang apong tarākha samphangra kho. Reikasang alungli government na khuirāki kaji apongla tarākha leilei, aruila shāda lei. Hina chithākha 2030, 26 to 30 wui alungli 5 years plan li central government na okathui, India tungli katonga hi fully developed, reisang chirāda kaji country ngasāphalungra da khangarān sāda lei ji. Nathum zung. Chiwuivang government office bingna, ara mi kapangkhuila training la mizatda lei, ram ram katongali, hiwui mobilization la rārāda lei, sāda lei, ramli crore khani kathumla heisanglaga naram develop sākhavai khi leikhala kaji chi, rārāsāda lei. Hikathā khokkha yangkasā kha hikathāwui facility bing samphang serhaora. Khokkha masāsākha hikathāwui facility lila hapkhano. Miss sākapai, hapkhano kapai. Khami arui sorkarna mida khalei facility chi khuiki churukli, iram ai iram ngamupamlaga, nala masamphang, ila masamphang jila shokpaila. Chieina reikasang apong tarākha samphanghaowa. Khokkha sākha, kajina chi. Khokkha masātheiakha, reikasangla tarākha shimānra. Sāzura. Mareisangkapai. Samphang, sorkarwui eina samphangkapai chila, ithum khalattana sākhuikapai chila, ithum khokkha masākhuitheiakha, shimānra. Khanaowa, khamate point li. Khokkha kasā hi, Vareshiwui khamataiya nature li. Vareshinao ithumbingli kaikak ngaroklaga okthuilu machila. Khokkha kasā chiwui ringkaphāva, Avāva, Anaomayara, Manglā Kathara. God is our God is triune God. Trinity. What is it? Varivara, Anaomayara, Manglā Kathara chi akha. Chiwui akhamang kaji Varivara chiwui azingli ithum shitkasangabing hila, shitkasang hila, Proho chi akhamang, shitkasang chila akhamang, baptism chila akhamang, chi Christian unity. Ephesians nao akhum matiwui verse 5. No? Ephesians nao akhum matiwui verse 5 chili, "We have one Lord, one faith, one baptism." Prohola akhamang, shitkasangla akhamang, lukhikla akhamang, chili Vareshi khokkha kasā. Kha hikathā Vareshinaobing china, hikathāwui unity hili base masāla, chili phainai sāhailaga, khangatei okathuiwui ningngaina okthui kahai tharan, ithumwui khokkha kasāli sāsui. Chieina, aja ithumwui picnic kharā, Tangnaowui picnic kharā hila, khokkha kasāli leishida kharā sāra khui. Tangnaona hikathā picnic zimiksho khangavā hila, khokkha kasāwui azak akhana, khokkha kasāwui akai akhana da khui. Nganākhui kahai saikorali, Varewui sokhami sālu, iwui speech hina tanghaowa.